мальчиков хороших посмотри. И раз, два, три, и раз, два, три. Сколько девочек хороших посмотри. И раз, два, три, и раз, два, три. Самый лучший праздник по земле идет. И раз, два, три, и раз, два, три. Даже в Африке встречают Новый год. Karçum köp Alatoğunun seresin, jıl жаңырды берip bakıt elesin, жаңы өмірден tık soqqon мүнөтүн, ырдап билеп шаңдуу ойну туралы. Балдар, жаңы жылдык кечеге кош келдигер. Жаңы жылыбыз жемиштүү, ийгиликтүү жылдардан болсун. Тынчтык күндүн жылы бол, майрам тойдун ыры бол, мекенимде сүйкүмдүү, мээримдүүнүн жылы бол. Биздин бүгүнкү орто тайпанын майрамдык кечесин баштоого уруксаат этиңиздер. Номер 7-жетиген балабакчасынын директору Эсенкожоева Гүзат Апаровнага сөз берилет. Кол жабыңыз, балдар. Саламатсыздарбы, балдар? Саламатсыздарбы, барыңарды жаңы жылыңар менен куттуктайм. Жакшы балдардан болгула, оорубагыла, жакшы чоң ойгула. Ушу бала бакчада биз менен чогуу болгула, макулбу балдар? Барыңарды абдан жакшы көрөм. Азаматтар, кол жабыңыз. Азаматтар. Балдар, бүгүн бизге ким келет конокко? Аяз кыз, Аяз ата келет, Азаматтар келгиле аны Аяз ата. Кандай чакырабыз? Solukta bolgula, baktılı bolgula. Allah'a gelen canında baktılı baldardan bolgula. Kadarka degen gelir. Kadarka da var. Kadarka da var. Kadarka mayramda neyim olukta? Duravı? Bugün mayram olavı? Hırdaylı mı? Bileyli mi? Oynaylı mı? Rahmat Аяз ата, Аппак тондуу Аяз ата, ал бакчага кош келди. Куттук айтып жаңы жылды ырдап бийлеп берели балдар. Hırdaylı mı? Ырдайлы. Anam kандай hırday söyleyelim. Балдар, биз Аяз атага ыр жаттап келдикпи? Балдар, даярданасы, балдар айтаңыз. Барыбыз Ырда жаттап келдик, кана? Ордубуздан турабыз. Turganda hırdaylı. İçimde bağladı üşüdüm kışta. Soğuk aydınlat geldi kaldırlay kışta. Kal koydunat geldi kaldırlay kışta. Anca bir oyuncu bozduk hayali. Altından doğacak panik kanları. Altından doğacak panik kanları. Azamat. Азаматтар, балдар, биздин жаңы жылдык
Bayramımızga balatımız büyümeye жатар, değil mi onlar? Qanday so'ning bari qo'z ekan. Biroq balatini o'ti jangma жататqan, o'tini jangdiralimi? Ana? Hozir mana bu so'zlar bor. 1, 2, 3 balatimiz jarqira deymiz. Balatımız jarqira deymiz. 1, 2, 3 balatım jarqira. Jattadiqmi? Endi kelgina. 1, 2, 3 balatimiz jarqira. Qanday so'z? Ayazattan es aldıralım balдар. Maqul bu. Qana Ariyet çıkıp ayt berçi bizge Ayazat'a sonunda qat aytar. Yoshka kapsaysan, malsan tag'naysan, agar kiyimga ya busi sayki vishan. Demir de ırjaklap berdi. Morgun, salmis başkut, yarkın kişirken, nasıl yokurga sayt. Ага, Лёка, Дед Мороз, не сака фетпенис, будем петь и танцевать, будем Новый год писать. Kim bilet ya? Yok, hazır Aylinka aytat. Qana Aylinka qayda o'tiradi? Aylinka. Gel agay Aylinka. Gel Aylinka aytat. Vitaminka. Gel ama. Irda. Aytib ber qachi. Qana Здравствуй, Башка. Aylinka. Götür başını. Aha. Ay, Azamat. Aylinka degan so'g'izib ket. Aylinka de. Aylinka aytib beradi. Qana? Bizde Aylinka ko'p. Ayt davay. Aytib berchi. Başla koysan başla. Aylinka aytavat. Senin артыңды тартау. Суретчi артыңды. Ayt, sen başlasın. Жаңызым. Не помнишь, да? Мама. Давай вместе. Новый год. Азамат. Азамат. Отров. Азамат. Амина айтады. Амина қату айтамыз. Амина қату айтамыз. Қату. И молодец. Давай мен қату. Начальника, мейка, пусть мама, пусть папа, тачок, покака. Молодец. Ребята, Эсили айтады. Ёшка, ёшка, вот она какая, стройная, яркая, большая, красивая. Ay Азамат. молодец. Азамат. Жақсы. Ayar. Üstür айтамыз. Нового стального спешка, горячего кукаса. Ay молодец. Ay Ёлка, пахнет, весело любим все мы Новый год и веселый хоровод. Азамат.
Анарбеков Дастан. Да, gitme. Дастан, сен ояқтап келдің. Дастан. Ой, Қашқыр кел отыр. Қорқауыз қой Қашқыр. Кел Қашқыр. Ыр айтып берші. Жаңағы үйінші қалғандарды жүшімен айтырбайлы. Ұлға қалады. Болды бұл. Тексеріп көр. Микрофон. Азамат. Айленка. Олар қат бөле айтты. Қата. Қатты айтқандар жинап. Азамат. Сұлтан келе ғой. Сұлтан сен де жақсылап айтшы қана. Түс тұрып андан кейін айтамыз. Елка яркий сияет, нас на праздник приглашает. Любим всем Новый год и веселый хоровод. Азамат. Молодец. Азамат кел отыр. Эми аз ойнойм, жана калган балдарыбыз айтат. Макулбу аз ойнойбуз. Эсия, сен де. Кел, Эсия, бир айтып койчу кана. А болду. Кел, Эсия, сен айтып койчу. Болду, сен катыр айт. Ёшка, вот она какая. Руна ярко, большая, красивая. Ай, малай. Азамат. Балдар ойнағанды білемізбе? Қолдарыңыз қанакей? Қанакей. Азамат, қолдарыңыз қанакей? Қанакей. Қолдарыңыз шақ-шақ шақтай. Қолдарыңыз шақ-шақ-шақ-шақ-шақ-шақ-шақ. Шақтай. Шақ-шақ-шақ-шақ-шақ-шақ-шақ. Бұлтарыңыз тақ-тақ-тақ-тақ. Бұлтарыңыз тақ-тақ-тақ-тақ-тақ-тақ-тақ. Азаматыңа. Әне, қолдарыңыз шақ-шақ-шақ. Азаматыңа, бұлтарыңыз. Тоқ-тоқ-тоқ-тоқ-тоқ. Azamатыңа. Ne deyin oyun oynaydık demiş ya? Kudik deyin oyun oynaydık. Suyun vurdu kudik oynaydık demiş ya. Ай, Аминкаға жетпей қалды. Аминка, кел қол чап қойылы Аминаға, кел. Подарка деген бір ойын. Подарканы қайра. Аминка, молодец, қол чап. Alış sorun, alış sorun.
Datkayım otura koy. Datkayımga kol çabuk. Koygula жерге кой. Жерге койгула, билейбиz. Ой, azamатlar, ana bileyiz. Ой, Алинка otura koydu. Койгула. Молодец. Биледик, кайда. Чего совершенно свой народ? И не верила, что сон пройдет. Сказочный сон. Азаматсың, анда бер айтып бер. Токта. Атың ким? Исиля. Ким? Исиля. Исиля, эми катуу айт. Ёшка, вот она какая стройная, яркая, большая, красивая. Ой, молодец. Азаматсың. Билейт экенбиз да, э? Жасмина, Буген. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Kızlar bileyt eкен, э? And blowing up through the fun. Now the jingle hop has begun. Моечка билейт. Моя колокольчик маленький. Мой колокольчик маленький. Jingle bells time. Мой колокольчик маленький. Мой колокольчик маленький. In the frosty air. All right, it's the Жасмина. Я тоже хочу такой. Go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle bells, jingle bells. Новый год,
Послушай меня, пока лежит снежок, для девушки коня впрягите в свой вазок и с ней на всем скаку устройте легкий крах. Пока она бежит, следи, судьба у вас в руках. Бубенцы, бубенцы, радостно галдят, звонный идет во все концы, саночки летят. Новый год, в гости к нам идет, весело все вместе мы встретим Новый год. Бубенцы, бубенцы, радостно галдят, звонный идет во все концы, саночки летят. Новый год, в гости к нам идет, весело все вместе мы встретим Новый год. Дед Мороз такой хороший, несет сто стаихи. Он подарки всем приносит, и большим, и маленьким. Ой, молодец. Алия. Алия. Алия қайдасың, Алия? Кел. Gel o Aliye. Çok kız oldu Aliye. Здравствуй, Дедушка Мороз. Toptu bekle ber. Gel o. Здравствуй, Дедушка Мороз. Ты, наверное, зима. Земля погода, радость была. Но поставь портелек, я тебя смею. Daha gibi gel. O mamalak gel tutku. Мамала, Gel o. Много других продуктов, пугать дайте поучать. Oy zaman. Переводчик gerek yok. Gel o. Хочет нас включать, работать, пьесок, работать, кафе, четвертый дети. Gezden skelebe, tüstüm olduğun sebebe, bilge boz, bilmez misin adını? Azam. Gel o. Yakta karabı. Каждую праздничную капризину везде мечтаю, мы у юги на вагоне будем тут работать. Молодец. Aferin, aferin. Ana, bu Ded Moroz qaytdi. Gel o. Hadi hadi. Eri qara. Seni bayaz kılcım. Ded Moroz. Seni bayaz kılcım. Придет. Айланып жыл мезгилдери. Uyku düşerdi. Maqlanda belgisine. Gel o. Gel, ar gel. Gel. Toğu barıp. Toğu bar bereli. Hadi. Çana lıja tebeli. Toğa barıp geleli. Çana lıja tebeli. Suratga tartsanız. Azamatlar geldi. Azamatlar qo'chov. Gel o. Hadi. Yakta karab kaç. Yakta beri karab. Men qarab qo'ychi ana. Karab. Hadi. Azamat. Gel o. Ali, bakın ki. Дед Мороз, ты теперь ты скажи, там покажи. Vay Azamat. Pırnos. Gel o. Qo'chov, salam. Новый год, он подарки нам дает, а еще Мороз Любим праздник Новый год. Vay Azamat. Любим праздник Новый год, он подарки нам дает, а еще Мороз Добрый и веселый смех. Azamatsın. Gel o.
Қайтадан. Аганти. Шукать, я Свечи, шарики. шишаю, Ада оркестр. отдай, Скоро сказка. кашка, Нам придет, наступает Новый год. Новый год. Азамат. Бері қара. Азаматсың. Хадича. Молодец, ана азаматтар қол чабабыз бәрі. Бек Барон, Аяз Атаның командасы. Тұр мен артыма. Мен артыма. Мен артыма. Артыма. Мен артыма. Мен артыма тұр. Мен артыма. С тобой так хорошо и никогда скучать. Летают, летают дни, минуты. Терять не будем, мы будем танцевать. На-на-на-на-на-на. Чудо случится. Санайыз балдар, 3 дегенде баштайыз. Ана барса.
Ya. Каждый ребенок имеет право на счастливое детство. Добрую сказку рассказываю на ночь. И помните, что мы хотим быть добрыми и веселыми. И жить в мире. Aydan. Aydan. Aydan nari git. Жаңы жыл. Otur bakalım. Ana bağırdı, biraz 4 yıl hayatını uçuyor.